The Lord is my shepherd, I shall not want. In green pastures I lay my head down. He guides me in pathways of his righteousness. No other is faithful I've found. He leads me beside the still waters. He gently restoreth my Goodemorjes aula. Dit es Mister John Peters hia met Jedanken ut Gottes Wuat fa de näakjste 15 Minuten. Daut es vondoag August de 2. Un daut es Klock 10 zemorjes. Dankscheen fa enschalten. Un dee von junt waut et äwa YouTube Video seenen, schekjt et wellich wieda. Uk äwa WhatsApp. Boolt trigj. He prepares for me a table. Soo, daut väaje Mol fungen wie aun met daut Buak Psalmen. Wie deeden een bät ons denkjen halpen, daut een Psalm, daut es een Leet ooda een Jedicht. De Israeliten, dee deeden de Psalmen sinjen. Dee sungen dee fa äare Aundachtstiet. Em Tempel worden sea Psalmen jesungen. Un soogoa tus, veleicht biem Unkaschdesch un soo wieda. Psalmen worden emma jesungen, wan see reisen deeden. See wieren gaunz bekaunt met de Psalmen, waut de Halft von dee sent von David jeschräwen worden. Foaken een Leet von Priesen. Näakjstet Mol es et een Leet von sikj mol utscheiden. Näakjstet Mol, daut kaun äwen een Leet sennen von Grunzen. Oba wie deeden ons denkjen halpen, daut wan een Mensch no aun Gott es, dan vetalt hee gaunz frie met Gott, nich soo? Un sajcht, woo hee ooda see sikj feelt. Väle von junt gonen schwoare Tieden derch. Wie haben dise Wäakj, waut wie een poa Frind bie de Office enworden, daut dis eene sea stoakje Mäajlichkjeit, waut äa Jung haft jekjräajen. Un dan, woo jeit een Mensch han? Woo scheit hee sikj mol ut, nich soo? De Psalmen, dee wudden ons lieren, daut du kaust die gaunz frie to Gott utscheiden. Oba hia hab wie een Psalm, daut Psalm 23, daut es een frädlicha Psalm. Daut es een Psalm von Schop un von dän Schophoad. Un wie weeten, wäa dee twee Gruppen sent, nich soo? Schop sent wie. De Schreft, dee nant ons emma Schop. Wie woaren ons noch motten väafieren, woo een Schop es. Oba een poa Dinja doaräwa. Een Schop fält Help. Een Schop es doano halploos. Un woo foaken sent wie nich aun een Enj? Woo foaken sent wie nich onen Rot? Haft see dee, waut haft mie nu aunjegonen, nich soo? Wie sent Schop. Un een Schop vebiestat sikj leicht. Een Schop finjt sikj leicht trigj. Un dan fält een gooda, liebenda Schophoad, daut jeft. Un by the way, de Schophoad, daut es Gott, daut es ons Herr Jesus Christus. Jesus sajcht en Johanes: "Ekj sie de gooda Schophoad." Un doa es een sea wichtjet Wuat, een gooda Schophoad ooda een schlajchta Schophoad. Felt mie bie von, daut eena, dee deed irjentwua, ekj jleew en de Middle Oosten, deed hee reisen. Un opp eemol woat de Traffic jestoppt. Un dan woat doa een, daut es eene groote Häad Schop, waut äwa dän Wajch jeit. Un von hinjen es een Schophoad, dee deit met de Pitch, deit met de Wip, dee kjlietat Steena. Un hee es nieschierich, hee jeit met dän Schophoad räden un sajcht: "Ekj docht emma, daut de Schophoad deed von väaren leiden met Saunftmoot." Well, sajcht jana, daut woat soo sennen. Daut stemt 100 Prozent. Oba ekj sie nich de Schophoad. Ekj sie de Schlachta. Ekj sie de Butcher. Dise Schop, dee sent opp dän Wajch no Markt, toom dee schlachten. Soo, ekj jeef weinich rom, woo wie dee behaundlen. Oba daut jeft goode Schophoad. Un dän finj wie hia en Psalm 23, woo hee ons leiden deit. Hee es ons goot. Hee es fa ons. Un soo daut väaje Mol deed wie ons Varsch 1 väafieren. Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. Oba wie deeden ons uk doa een Wuat bie, wan de hebräische Sproak, dee sajcht es dit: "Wiels Gott mien Schophoad es, fält mie nuscht." En aundre Wieed, wan wie Gott han, dan ha wie aules. Daut es de väaje Bootschoft, dee es uk opp YouTube, wan jie dee wellen nohorchen ooda dee wieda schekjen. Vondoag sent wie dan bie dän tweeden Varsch en Psalm 23, Varsch 2, wua de Varsch es dit sajcht: Er weidet mich auf einer grünen Aue und führet mich zum frischen Wasser. Soo, hee deit mie opp eene jreene Aue weiden. Eene Aue, daut es eene Städ, wua Graus es. Jesundet Graus, jreenet Graus, väl Graus. Un daut es wua Gott de Schophoad ons hanleiden well un dan uk to daut stelle Wota. Nu woa wie ons doa een bät waut väafieren. Soo, dis goode Schophoad, dee es om bekjemmat, dän sien Besorjnis es, eene goode Weid to finjen fa siene Schop. Wua de Schop fein grosen kjennen, doa es Fräd. Wua de Schop fein grosen kjennen, doa es Jesundet. Wua de Schop fein grosen kjennen, doa es Fattet. Een feinet, fattet Schop, daut es väl wieet. Een Schop kaun uk too fat woaren, oba doa woa wie ons lota mea von väafieren. Oba eene goode Städ, wua wie nich sorjen derwen. Hia daut, nich sorjen. Waut ha wie fa Sorjen dise Doag? Well, schaufen, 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 nich soo? Jana woat opp eemol daut Job kjrieen. Nu mott ekj schwind doa un phone calls moaken un texten. Ekj sie noch eenjeworden, 80% von miene Kunden bie de Office, daut sent onse Dietsche. Un wan dee ieescht waut wellen, dee wellen daut nu. Foaken waut, jistren haud miene Fru een phone call, doa wort fiefmol jefoont. Un aus see ieescht Kontakt hauden, daut wia goanich soo wichtich, daut wia nich wichtich, oba fiefmol jefoont. Un soo, wie Dietsche sent een bät oppjespeedt, wie sent een bät en dän Race. De Enjlenda räden noch mol von dän Ratenrace. Go, go, go. Vedeenen, vedeenen, vedeenen. Schaufen, schaufen, schaufen. Besorjen, besorjen, besorjen. Un daut es, es doa waut oajch? Jo, een kjlien bät jo. Wäajen dise Städ rät von eene jreene Aue, eene jreene Weid, wudd wie Plautdietsch sajen, wua jegrost woat. Sent dise Schop han un häa, rannen dee no de eene Städ no de aundre, buksen dee sikj? Nich hia. Hia es eene Städ toom frädlich grosen. De Schophoad es doa, soo de Schop han aules, waut an fält. Un nu sent see opp eene goode Städ un grosen hia gaunz frädlich un jemietlich. Woo wudd daut sennen, wan ons Läwen soo wia? Ekj woa een kjlien bät von mie selfst vetalen. Ekj wak jeweenlich opp, moak mie Koffe un Freestikj. Un dan go ekj jeweenlich de News aunmoaken. Well ekj seenen, waut fa dän Dach aunjeit, ooda waut aunjegonen es, jistren un de Nacht. Waut passieet en de Welt. Oba dise Wäakj hab ekj een poamol waut aundret jedonen. Ekj moak mie een Koffe. Koffe mott sennen. Un dan jinkj ekj buten unja dän Porch sitten, unja dän Schafott. Un doa es de Väajel, doa es daut makelje Wada. Jo, wie sent goanich wiet auf von Lamesa Highway, doa woat sea jefoaren. Von rom daut sea, es de groote Trucks doa verbie foaren. Oba wie sent wiet jenuach, daut et es bloos besied waut to hieren. Un dan, Numma eent, ekj deed de Schreft läsen, Numma twee, ekj deed bäden. Un bloos mol fein jemietlich Loft enholen un dän Morjen loten scheen gonen. Daut es eene Städ, wua jreene Weid es. Un es spält sikj soo, äwa Poat von Dach es dan bäta. Ekj kjikj wada mien News, jo, oba daut es nich Numma eent bie ons. Schauf wada mien, jo, wie sellen schaufen un vedeenen. Oba de Schreft rät von jenuach vedeenen, daut wie tofräd sent. Wie läwen en eene Welt, wua Tofrädenheit sea weinich es. Daut es schwoa to finjen, wäajen mea, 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 Dolla, Dolla, Dolla. Han ons veleicht diere Pickup Payments aunjegonen, ekj ha. Han ons veleicht eene Städ aunjegonen, veleicht een poa Städen. Un wie schaufen, schaufen, schaufen. De Kjarpa es nich mea mea jesunt, nä? Dee litt unja dit. Ekj mott nu väl dolla Tiet nämen, om mienen Kjarpa besorjen. Wäajen mien Kjarpa haft Blootkjräft. Nu mott ekj dolla Tiet nämen. De Kjarpa es nu de Wieet, nich soo? Dolla eene stelle Städ finjen, wäajen daut es uk jesunt. Oba Jesus nemt ons no de Städ, eene Städ von Fräd un Freid. Hee sajcht en Johanes 15: "Bliew en mie." Un daut bliewen, daut es frädlich, un daut stell. Un weet jie, wua daut passieet? Em Wiengoaden. Jesus sajcht, daut hee es de Wienstock un wie sent de Räwa, wie sent de kjliene Asta. Un daut es een Wiengoaden, daut es eene Städ von Fräd, von Stellheit, eene goode Tiet. Un dan sajcht de Schriewa noch een Dinkj. De Kjennich David sajcht doa: "Du brinjst mie no stellet Wota." Weet jie, een Schophoad, waut veleicht nich väl rom jeft, dee wudd de Schophoad veleicht no een Riefa brinjen un wudd veleicht too ful sennen, un dan lot hee doa aun de Kaunt drinkjen. Oba een Riefa, waut too sea schält, daut es jefäadlich fa daut Schop. Daut Schop, waut haft Schop? Een Schop haft Woll. Un wan daut Woll naut woat, dan woat de Schop leichta ooda schwanda, jo, dee woat schwanda. Un foaken haft et soont jejäft, daut de Schop dan em Wota nenn dakjt. Un kaun een Schop schwamen? Nä, dee kaun nich. Daut woat too schwoa, wäajen nautet Woll es sea schwoa. Un dan vedrinkjt daut Schop doa, ooda daut vesipt doa. Waut sajen see emma? Menschen vedrinkjen un Tieren vesupen, nä? Oba daut Schop es doa omjekomen. Oba de Schophoad, waut doa rom jeft, un daut es ons Schophoad, dee wudd foaken eene Scheffel nämen, ooda äwen met de Haunt, ooda met een Ama. Dan wudd hee daut roffe Wota, waut doa soo sea schält, wudd hee daut hia een bät soo to Sied wenjen. Dan hia besied een feinet, fräalichet Loch moaken. Un veleicht soo, daut et wada trigjschielen kaun, wäajen daut mott reinet Wota sennen. Un dan, daut fält sea väl Oabeit, waut de Schophoad sikj doa moakt. Un dan komen de Schop no eene Städ, wua stellet Wota es. Daut schält nich soo sea. Daut jeft nich Walen, ooda opp Enjlisch wudd wie sajen rapids, wua daut soo oppbubblen deit, wua daut soon Schum jeft. Oba hia es eene stelle Städ, fräalichet Wota. De Schophoad haft daut Wota doa soo hanjebungen. Un nu drinkjen de Schop doa fräalichet Wota. Daut kaun mien un dien Läwen sennen, mien Frint. Met Jesus toop. Nich emma bloos schaufen. Schaufen es goot, jo, oba wie schaufen, like, meist aula too sea. Wie haben väl too väl Sorjen äwa de Bills, äwa aundre, äwa Pluderieen, äwa Sachen, waut enne Kjoakj passieren, äwa de Politics. Jemaunt haft dit jesajcht: Wan de Fient ons nich kaun schlajcht moaken, dan woat hee ons drock moaken. Un doa mott wie äwa jrebblen. Daut woa ekj noch eemol sajen, dan opp Enjlisch uk. Wan de Fient ons nich kaun schlajcht moaken, dan woat hee ons drock moaken. If the devil can't make us bad, he'll make us busy. Because een Mensch, waut bloos emma drock es, een Mensch, waut bloos emma puckat un puckat un puckat un deit un deit un deit un schauft un schauft un schauft, wanea haft hee Tiet fa Gott ooda fa Jesus? Wanea nemt hee mol een bät een Break un deit mol deep Loft enholen? Ooda bekjikjt sikj veleicht mol een schmocka Flatta? Ooda horcht mol no de Väajel, waut doa soo scheen sinjen? Soon Mensch, dee rant je bloos emma. Un opp eemol es dee oolt jeworden ver siene Tiet. Eena fruach mie mol: Wuarom stoawen de dietsche Mana soo junk? Un eenmol es hia een Maun, dee haft noch goanich daut Läwen voll jeläft, dee es aul wajch. Ekj säd: Well, dee rakren too sea. Säd hee: Daut es krakjt waut hee beobacht haud, wia een Enjlenda Frint. Hee säd: De dietsche Mana, dee fangen aun to schaufen, wan see 12, 13, 14 Joa oolt sent. Un dan fält een sea schwoare Oabeit. Met de Spikjasch buen, daut es schwoare Oabeit. Pivots toopstalen, daut es schwoare Oabeit. Un wie motten daut uk lowen. Oba onse dietsche Mana sent väl mol oolt, wan dee 30 Joa oolt sent. Un daut jleew ekj, een Mensch stemmt met daut, nich soo? Soo veleicht wudd et fein sennen, mol aun disen Psalm denkjen. Daut es eene stelle Städ. Daut es eene Städ von Fräd. Daut es eene Städ von Nodenkjen. Daut es eene Städ, wua wie met ons Schophoad toop sent. Alright. Soo, ekj low die, wan du schaufen deist, wan du vedeenen deist. Oba aules em Läwen haft een Balance, nich soo? Daut haft een Meddelsträakj. Waut es de Meddelsträakj hia? Gott es ons Schophoad. Nu fält ons daut nich mea. Daut Eewje, daut Jelt, waut wie vedeenen, daut Hus, waut wie haben, dän Pickup, waut wie foaren, daut es dan bloos besied. Waut Feinet, oba Numma eent es Gott. De tweede Varsch, wie grosen opp eene feine Städ, daut es Fräd, daut es Fräd. Un hee leit ons no daut stelle Wota, waut hee besorcht haft fa ons. Un daut woat schaufen, mien Frint. Met een bät weinja tofräd sennen, doa es Jettlichkjeit noch bennen. Tofrädenheit jeit toop met de Jettlichkjeit, sajen see. Miene Frind, muchst du dise Städ finjen, wua Weid es, wua stellet Wota es, un mucht Gott ons säajnen vondoag.